Cezayir'i hak uğruna yurt edinmek ahdimiz olsun. Bütün Akdeniz ve İspanya bilsin ki bundan sonra en büyük düşmanımız Kızıl Sakal'dır. Yani Barbarossa. Bundan galibiyet ortaya koymaysa sen de olsun bizim gözümüzde. Onlar bizim sonumuzu getirmeden ben onlara sonunu getireceğim. Kral bizden onların kellesini bekliyor. Geberteceğim sizi. İzabel aç gözlerini. Meryem! Bu hesabı intikam kapatacak Don Diego. Adım Hızır. Namım Hayrettin. Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı, Perşembe günü TRT 1'de.